Vombrið að tapa hérna heimavalli gegn Fylki? Já, virkileg vombrið. Við hérna, ég hefði viljað sjá meira framlag frá okkar leikmönnum í leiknum í dag. Og hérna, við þetta varum heimavalli og hérna mikið undir í þessu leik. Það slíti okkar aðeins frá botnbaráttunni og það hefði verið gaman að sjá þrjú stig hérna. Þú segir markalaust í hálfleik en svo skyndilega eru bara 3-0 eftir bara 2 mínútur í seinni hálfleik. Hvað er að fer úrskeiðis? Já, við fyrsta markið með sem aðeins hausinn og við erum lengi að greina allt okkur á hvað er að gerast og náum svo koma okkur að lið til baka og erum að reyna svona aðeins að hristi upp í þessu til að brjóta upp leikinn en það gengur því miður ekki. En lítur að vera þið hafið svarað, söruðu tapinn getið í BVF ákvæðlega, var ekki í neyminum, 6-0 tap, svo þrír leikir í rauð án tap, þetta lítur að vera vonbrigði að sjá liðið. Jú, við vorum að uppleiða maður taldi og hérna og þess vegna eitt stíg í dag hefði verið allt í lagi en auðvitað hefði maður þrjú stíg á heima allir. En ég vil líka benda það að mér fannst dómgæslan þessi leik vera mjög slök, annars er hún búin að vera fín í allt sumar. Hvað fannst þér vera að þau verið dómgæslan í þessu leik? Það var til dæmis hendi varið á línu hjá þeim eftir einu hotspyrnu okkur í byrjun fyrir hálfleiks. Þar hefði ég viljað sjá víti. Og fleiri aðrir sem mjög ósáttir með. Náttúrulega, nefnir þetta tímapunkta, þessum tímapunkti hefði verið dýrmætt að fá vítaspyrnu, það getur breytt þetta leiknum. Já, mjög, en svona er þetta, það er bara víst ekkert í því að gera. Nei, náttúrulega. Hvað tekur núna auka ára, er bara ekki að rífa sig upp eins og þau gerðu eftir leikinn? Jú, við stuttum næsta leik, við byggjum leik á laugardaginn og svo eigum við hérna stjörnuna 14. Er þið prógram en þið ætlaðið að massa þetta? Já, við verum að býta í skallarendir og gera bara miklu betur heldur en við gerum í dag. Það er bara þannig. Heyrðu, takk fyrir þetta og gangi þér vel. Sem leys.